Ну что, давай, Гиль, пора тему. Я. Он уно, он лоними. On Uno tuntud parateaduste magister. Teda taga ajab FBI ja kalmisturegister. Talle kuulub Villa Meksikos ja taevas väike vanker. Ja mingi kuskil mingi tanker. Kui on Uno auto akna taga, mul teeb õhtul tuut-tuut, siis on kindel, järgne vöö on tulvil vaimusid ja vuudud. DVD pealt nii astraalsed kui mentaalsed vahepalad. Rants on käes, kui lõpetavad haisemise Uno jalad. Oh, kui mul näitaks taset okkultistiline seljer, siis mul oleks oma ruut ja BMW ja media player. Einestaksin ma palassis. Eale ei puutuks konserve. Just kraadisin. Ma olen terve. Aitäh! Ärge laske teda minema! Kutsuge see Lillikreet Rõpnau siia ja Jaan ka tagasi. Sinu üritus! Sellega on pidunik osa läbi, nüüd tuleb minna näitust vaatama sinna Lilli Krõdama. Lilli Krõdama on otse ette siin praegu. Jah. Väga armas. Ilma Lillita poleks seda raamatut sellisel kujul olnud. Väga tänulik. Ja nüüd tähendab, rohkem ei räägi keegi. Kas kakendit ei loeta ette? Palun süüa kõik suitsu ahjud tühjaks, kõik saiad ja värgid. Olavi, kas sa isu äratamiseks kakendit ei taha lugeda? Kakendit? Väikest, jah. Pisikest isu äratus. Näiti liigid, et sul tausta vahel. Ei taha. No mis siis ikka? Palun, kui võimalik, siis ma ei tahaks.